Gdje si, bagerko? Evo, to će biti to. Natovareni smo. Ne mogu držati koliko je vruća ova plastika. Kretanje iz druge bez problema. 2 plus 2, 4 cilindra. Idemo otvoriti stranicu. Dobar dan, kuća! Glazba tamo svira, frižider radi, pivo se hladi. Wow, ovo se užarilo od sunca. 2 kubika sigurno. Vidi 3 pile lijepo parkirane. Evo, to je to. Za sada sve radi dobro sada, nema više dima i Veko Daily je na redu. Evo samo da ti pokažem kako izgleda iskop i kako sam ja to zamislio. Odlično! Dobar dan, novi video, pravimo pristupni put. Sa ulične strane sam već nešto i napravio. Ogradu sam uklonio, plan je ovdje imati kliznu rampu, ima materijal šutu, a preko toga će ići evo kamen. Odavdje hvatam neku liniju od ovih stupova, ovdje mjerim 60, na ovu stranu ću izaći najmanje 3 metra. Pa prvo šta radim, gađam znači ovu liniju kako sam si postavio cigle, to mi je dobra oznaka, 60 sam izmjerio. Pa prvo ću krenuti od toga, naravno, evo ovako nekako, malo se samo ovdje povuče, to, da imam što bolju liniju. Krajičkom oka gađam tamo, zasjećem. Ovo je bageru sada najteže za napraviti ovaj prvi rez, kasnije ide se lakše i lakše. Ti se pobrini da svaki put napuniš punu kašiku i kada to uspiješ dobar si onda. Jer ako radiš sa pola kašike ili manje, još gore gubiš učinkovitost. To, sad kada drugi put režem, onda se potrudim, evo vidiš, staviti noževe između i dobijem prilično dobar rez. Evo, ovo mi je sada zadatak, odlično. Dubinu gađam od oka nekih 15 do 20 cm, to će mi biti sasvim dovoljno za ovaj moj put koji će biti od šute, crijepa, punih cigli, šupljih cigli i na kraju, ok, gledam se samo tamo. Idemo sada u tvrdi dio, tu sad koristim samo zatvaranje jer mi je tako stroj jak. Onda sad lagano vučem prema sebi, punim korpu. To, kad je korpa puna, uspio sam, idem dalje, istovar, namjerno ovo bacam s visine. Zašto? Zato da se buse razbiju, sve radimo smišljeno. Ok, sada gađamo ovdje na polovicu. I to je vrlo dobar rezultat. Sada ako nemam punu korpu, neću onda ni dizati, nego se povlačim dalje. Idem ovdje da vidim kako ciljam, pa prilično dobro, odlično. Režemo, zabijamo zube, najteži je to dio, već sam ti rekao, zato koristim snagu zatvaranja. Sad ćemo uhvatiti punu korpu. To, puna korpa, dobar posao. Ajmo, bacamo u zrak, pogotovo te buse na tvrdo, da se razbiju. Ok, šta sad radim? Sada već kad sam malo u koso, popravljam ovo, vučem prema sebi. Tek kad imam materijala, dovoljno zemlje, da punu korpu uhvatim, tek onda radim ovaj potez hvatanja, punjenja i opet bacam. Može. Moram pripaziti da malo radim lakše pokrete kamere glavom zbog kamere jer ova moja nema stabilizaciju slike. To, došao sam sada do ovdje, isto odrezujem, to punim sada. Cilj mi je napuniti punu korpu, odlično. Ovo najtvrđe, odmah bacamo na tvrdu zemlju da se razbije. Odlično, napredujemo i cilj je ciljano popuniti praznine, rupe, nivelirati ovaj teren i imate ovdje lijepo travu, a ovdje imate lijepo ivičnjake izgrađene, ovako ova kosina. Zaboravio sam radio. To. I lagano imati pristupni put. Imam dosta vremena, ljeto je stiglo, vruće je. Danas će biti jako vruć dan, sutra. Nastavljamo dalje. Odlično ovo ide.
super. Kada napravim neku određenu dužinu, evo recimo kao sada, to će mi sad biti skoro dovoljno. Gledaj, onda se samo malo vratim. I sada čistim ovo sve za sobom. Evo gledaj kako to radim. Odlično. Uvijek puna korpa. U zrak, baci. I tako dalje. Može, ovaj ćošak odmah čistim, malo ću se još privući. To je to, odavlje čistim ćošak. Ruk taj, lagano vučem prema sebi, održavam neku dubinu. Evo ga, popravljam. Mada ću kasnije naravno ući sa strojem unutra i sa daskom to poravnati i to će biti ravno kao onaj tamo dio. Dobro ovo ide. Sada već vidiš, ovdje imam dovoljno materijala za punu korpu, bez problema to napunim. Fantastično. Može, ove buse odmah bacimo. Nije loše. Ok, ovo završavam. Dobro, odavdje ću si malo počistiti. Točno se vidi, sada već se nazire kako, gdje i šta. Odlično, to je to. Ovdje mogu uhvatiti, ako ne baš punu. Evo, je. Gotovo da je puna, to je to. Povlačim se sada nazad. Zapravo vidim da ovdje trebam malo popraviti. To, vidio sam da ovdje treba malo popraviti, pa je dobra prilika da popravim. Sad ide puno lakše kada smo već odrezali. Idem napuniti korpu odmah. Može. Mogu malo rotirati sad i na ovu stranu. Sve me to čeka da iskop. Super. Idem nazad. Već vidim da moram se malo samo udaljiti. Nekako sam si preblizu ovdje. Ok, korijen mi je zapao ispod, točno sam ga osjetio. I to je dobro. Ok, sad ću se samo mrvicu udaljiti. Nastavljam ovom tehnikom dalje. Pazim da ne zakopam previše, jer tu je također bitno da imam tvrdi iskop. Ali sasvim dobro ovo ide. Sada ću samo malo počistiti i napraviti ovdje mali samo nagib, tako da mi može ići kamion unutra, a ja idem na ručak, kući na svoj ranč, tamo imam materijal, šutu, crijep, pa to će mi biti skroz mudro. Idem kamiončićem tamo, nešto si odvezem tamo, crijep, šutu uglavnom vratim nazad i napredujemo. Htio sam ti reći da kod ovako ovih velikih poručina, danas je 32, najavljuje, pripaziš na temperaturu, vodiš brigu, pokazat ću ti šta sam ja napravio. Sad ću samo ovo počistiti da bude urednije. Neću gubiti puno vremena na ovo, zato što onako proširujem na najmanje 3 metra ovaj put. Još ću odlučiti na koliko. Ne želim požaliti da napravim preusko, a imam i vremena i sredstva i materijala, sve imam, tako da napravit ću. Evo, očistim ovo, ući ćemo ovdje sa bagerom unutra, pokazat ću ti šta sam bageru napravio da mu bude lakše za rad. Ništa specijalno, probušio sam mu samo neke nove rupe koje tvornički on nema na gepeku mašine, ajmo tako to reći. Ja stvarno ne kužim zašto ove starije serije nemaju to tvornički izbušeno sa obje strane. Pokazat ću ti šta. Ove Kubota mašine su
super, doista izdržljive, mogu puno sati napraviti, puno radnih sati uz redovno održavanje. Treba pripaziti na radnu temperaturu, znači to je ono što njih sredi. Tako je već i bio problem sa onom mojom U35 serijom, tamo su nju sredili pa su glavu pokušali zavariti, jer upravo to im se dogodilo. Trebaš voditi računa da su hladnjaci čisti, da imaju svoju funkciju, da odvode toplinu. To je svrha hladnjaka. Ponekad kad je hladnjak jako zaštopan, jako star, pun je salitre, naravno u njega stane manja količina vode i on za tu posljedicu ima slabiju učinkovitost odvođenja topline. Eto, sve jasno. Nekad se hladnjak može spasiti čišćenjem, unutarnjim čišćenjem, na to mislim. Ovo korijenje također odvajam si na drugu stranu. Tamo sam ga fino uspio uhvatiti. Njega samo gurnem tako dalje, da kada budem ovu zemlju odvozio, da to jednostavno odvojim. Bit svega je da pripaziš na temperaturu, pogotovo kao što je danas i ovih dana što će biti vruće. Ne bi trebao ja dublje od ovoga kopati, da ne odem preduboko. Ja stalno gledam temperaturu, na pola je ovdje. Ove serije su loše jer nemaju ovdje sat, nego ti je sat tu kod lakta i ako nije ti dostupan, ne vidiš ga, može ti se dogoditi da ti pobjegne temperatura, to je loše. Naravno da je bolje kod serije četvorke gdje je sat moderniji i na vidljivome mjestu, ali tako je, ove starije serije imaju druge prednosti, imaju manje elektronike, robustne su, izdržljivije i stvarno dobre. Ova serija iz 2006. godine KX101 serija 3 je po meni fantastična. Ovo je dosta star stroj, 2006. ali je napravljen kako treba, robustan, jak, pouzdan, štedljiv. Evo, očistio sam sve, idemo sada ući sa bagerom u rov, u iskop, to ću ti pokazati, onda ćemo sa daskom malo počistiti. To, namještam se da uđem unutra, još me čeka, evo vidiš, dobar put, može, ulazimo bagerko, ajde, odlično, idemo. Valja. Sad sam iskoristio, ako se vidio, inerciju za kretanja, pa sam sa kupolom fino lagano zakrenio gusjenice. To je bilo baš dobro. Ovdje samo pravim lagani spust prema dolje, zato što ću tu ući kamiončićem, pa da ne bude to prejako. Naravno ovo kopam dalje, ali kao što sam ti već rekao, idem na ručak, idem sa Ivekom po materijal. Odličan mi je Iveco i na njemu sam radio, biti će i njegova epizoda naravno i on će doći na red. Super, vozimo se. Sad kada već se ovdje spuštam, pustim samo lagano korku dolje, podmalo malo povaljam. To, dolje sam, to je to. U rovu sam, odlično. Idem do kraja rova, mogu lagano samo daskom gurati dolje, lagano, malo sam previše. Eto, da dobijem što ravniju podlogu, površinu. Super, došao sam do ovoga što sam neki dan započeo. Ok, sad gledaj šta ću napraviti, tako da vidim šta radim. Malo ću ovako kod komše ovo voziti. To, da vidim samo da nemam gdje da zapnem. To, dobre. Može, puno mi je lakše ovako upravljati. To vučemo cijelu liniju, prođemo ovo jedan put, dva put
I gotovo je s ovim dijelom iskopa, može ići šuta unutra. Gledam gdje sam zapeo. Samo malo da komši, ja tu štetu ne napravim, to ne bi bilo dobro. Ajmo dalje, gledaj na sve strane. To, sad se penjem, moram dizati dasku gore. Dosta. To je to, prođemo ovo još jedan put, 2 put i biti će s ovime gotovo. Onda je na redu kamiončić. Sad ću ugasiti bagerko. Dobro, ostavit ću ga da radi, da ti pokažem šta sam napravio. Temperatura na pola milina, divno. Evo ti još jedan mali trik. Sunce je tamo, sad kako ću ga ostaviti ovdje, onda gledam da ga ostavim, da mu motor poštedim, da mu motor bude u hladovini. Super ovo izgleda. A ovo što sam napravio na njemu je da sam ove rupe izbušio ovdje dodatno kako bi on jedničak imao promaju. Točno osjetim kako odavdje gura toplinu van, što je super. Nastavit ću s ovime čim budem imao vremena pa ću malo povećati ove rupe i tako dalje. Jer novije serije četvorke, obrati si baš pozornost na to ako već nisi. S jedne strane imaju ovdje za usis zraka, jer tu su hladnjaci naravno. Sa druge strane nemaju ništa. Tako da to je, ne znam zašto je to tako Japanac zamislio i konstruirao. Zato vidiš nekad na bauštelama da majstori otvore poklopac, što uopće nije loše. Jer je tako mašini, ovdje ti je još hidraulična pumpa, ovdje ti je ovaj auspuh koji se užari. Stvarno je mudro imati tamo otvor za zrak. Sad ću ti pokazati šta sam na kamiončiću radio. Vrlo mi je dobar. Pogledaj sjedalo. To mi je moj kolega Druškan pomogao. Rudi, hvala ti Druškane. Akumulator 12.2. Može, nema on grijača, ali samo čeka da mu ova elektronika odradi. I to je to! Kratko da ti pokažem šta sam radio na njemu. Blatobrane sam naručio nove, trenutno ih nema, možda si primijetio. Upravo to montiram, bavim se sa time. Pogledaj dim iz auspuha, skoro ništa, motor stvarno dobar. Ti 2.8 motorija posebno, 3.0 jako dobri. Ovdje imamo naljepnicu zaljepljenu, nove ove, kako se kažu, zatvarače stranice. Branik novi je na putu i to je to. Može kretanje iz druge bez problema. Odlično. Idemo do bagera. Zaključao sam bagerka, maknio tu malo neke buse nogama. To. Može. Fantastično. Sve ćemo ovo urediti. Biti će ovdje divan milina put. Koja promjena, ako si pratio, sjećaš se. Ok, može, idemo. Tako, ovo ti je moje vikend naselje. Divno. Stigli smo na ranč. Ovdje ćemo ugrabiti materijal kojeg vozimo onda u Petrijevce. Evo ga Damperko tu čeka. Za ovo ćemo koristiti ovaj bagerko 2,6 tone. Njega dugo nismo vidjeli u videu. Gdje si bagerko? Odmah se ja namjestim i palimo bagerka. Pa prvo šta možeš obići ga da vidiš da li ima nekih fleka dolje. Pogledaš mu naravno prozorčić od ulja. Ovdje ulja ima pa ćemo mu pogledati i ulje naravno u mašini. Čim češće tim bolje. Ovo je ona hauba što je oštećena, bager iz najma. Ja volim odmah malo i remen pogledati. Dobro, možda će biti malo za dotegnuti. Da vidimo ulje mašine. Odlično. Tako, ali tu sam i radio servis prije 50 sati nagađam. Tekućina je tu. Može, idemo ga upaliti. To je 4 cilindra. Odlično. Vrućine. Otvaram prozor. Evo, dok njemu radi grijač. Otvorim prozor. Malo samo gasa. Slušaj ovo. 2+2, 4 cilindra. Dobar bagerko. Sad vidi, dok on radi, ja imam ti još jedan dobar trik koji uvijek napravim. Zatvorit ćemo ovo.
Pogledaj ovu seriju, na primjer, vidiš trojka, s jedne strane ima ventilaciju, a s druge strane nema ventilaciju. Loša stvar. Koji trik ja koristim? Imam jednu masnu krpu, evo tu je uvijek i rukavice, i dok on radi u leru ja si obrišem cilindre, pogotovo ako je neka kiša bila pa se skori ovo gore. Ti imaš na svojim cilindrima brisač, naravno, ali ako ovo obrišiš, pogotovo sa nekom malom masnom krpom, stroj će ti biti zahvalan. To ću napraviti, Iveco je već tamo spreman, idemo natovariti onda kamion, nećemo pretjerivati sa teretom i vozimo to za Petrijevce. Može, spreman je bagerko, radi kao sad, stvarno. Taman, cilindri obrisani, on se fino ugrijao i idemo! Možemo malo i drugu brzinu. Seko. Dobro, druga brzina, ok, to je dobro. Super. Odlično. Ovdje nam nedostaje jedan bagerko, 1,6 tone, on već radi svoj posao, vrijedan je. Tek sam ga nabavio, imaš epizodu o njemu, točno tu je bio, a mladi gospodin je već u najmu, već radi 1,6 tone. A mi sada ćemo se ovdje malo zabavljati. Ok, ovako ovdje ću si kombinirati malo šute, malo crijepa. Samo sam se tu htio približiti. Malo je divlji ovaj, nije mi kao 3,5 tone, pa moram malo nježniji biti s njime. To. Može, krećem sa prvim potezima. Samo da uspijemo disno grabiti i to je to. Ok, ovo sam prvo loše zagrabio, ali kasnije će se bolje. Ovo sada, tu samo pazim koliko sam blizu s ovim cilindrom, nema zaštitu cilindra, to je odlično kad imaju strojevi. Sad će sve bolje, to trudim se punu planirku utovariti. I to je taj rad, idemo! Odlično, ide sve bolje. To. Zamalo je pun. Ovdje si pazim na štopke. Približio sam se jako trpi šute, pa sam oprezan. Evo, još jako malo, neću pretjerivati. Širok je taj sanduk, velikih dimenzija, pa puno stane. Pazim se samo tamo na štopku, čitava je. Evo, to će biti skoro to. Malo šute, malo crijepa, malo više na zadnji kraj. Malo ću raširiti, da to ne izgleda urednije. Evo, to će biti to. Natovareni smo. Ajde da vidimo samo kako kotači izgledaju. To mene zanima, možda i tebe. Gledaj ga kakav je to sada momak, nema blatobrane, pa ne vidiš koliko je zapravo sjeo. Odličan. Ovo namjerno ostavljam ovdje prazno, ovaj dio, zato da električna kipa može iskipati, jer ako pretjeram neću moći iskipati. Dobro, srećom imam tamo bager, ali dogodit će mi se nekad da neću moći iskipati. A i ne valja toliko opterećivati tu elektromotor. Cilindar može izdržati, ali elektromotor je taj koji stenje i koji nema snage da prati. I evo nas, lijevi šmigavac, motaj lijevo, vratili smo se. To, pogledaj gdje će materijal se smjestiti. Samo da se ja odvučem sa kamiončićem dok si napravimo ovdje prostora za kipanje. Dobar dan kuća! Nastavljam sa iskopom, bome mi je dosta, jako je vruće, ne znam jel vidiš ovu ciglu ovdje, sad ćeš je vidjeti, to mi je oznaka. Ovako sam izmjerio 3 metra i to mi je dovoljno širina i sada ovdje ovako iz glave, iz oka gađam neku kosinu.
pokazat ću ti baš sada kako ćemo to napraviti. Idem ovo odraditi i tako. Sad ti je već sve jasnije kako sam ja to zamislio. Eto, taman je biciklica ovdje ostaje, super, hvala ti na suradnji. Ok, valjda me ovo sunce udarilo malo u glavu, jao, ekstra je vruće. Sad ovdje gađam ovu kosinu, možda je prejaka, pa ću onda ispraviti ako bude bilo potrebe. Može, gledam, došao sam do cigle. Da, našao sam jednu flašu, vidiš je tamo na stupu, izgleda kao staro osječko ili tako nešto. Bilo je ovdje zakopano i kamenje nisam polomio. Ok, sad nastavljam s ovime, da vidim samo da li će ova kosina biti prejaka. Ako je, popravit ću ja to. Kamion iza mene čeka sa natovarenim teretom. Ovdje kopam rupu, ovdje izgleda da baš bio neki dobar panj ili nešto, ima crne dobre zemlje, vidiš razliku, dobra zemlja i ona klasična žutulja. To, sad ćemo se samo udaljiti da vidimo kako to izgleda. Evo vidi ga gdje kamion čeka. Kada ovo riješim, samo ću se s njime dovesti u rikverc. Ok, napredak, može, malo sam se udaljio. Da, ova kosina mi je prejaka, tako da vidiš i sam. Držat ću se ovoga od 3 metra, to će biti dobro, ta širina, ali ću ovu kosinu popraviti, tako da ne moram tu baš tako jako smutati. Za auto neće biti ni problema, ali sutra neki kamion ili tako dalje, to će biti problem. Dobro, svakako ću si, ok, ovo sam sada predivlje napravio, nije mi bila dobro noga na papučici. Znači, ova cigla mi je sada nova mjera, 3 metra širine, to ću mjeriti od svakoga stupa i tako se sa time ravnati. Sad se lijepo vidi širina ovoga staze i samo mi još ne sviđa se kosina jer je preoštra. Ciglu tu sada si maknuti jer mi više ne treba. Dobro, ovo sam riješio. S ovime ću se sada malo zezat. Rekli smo da ću pojačati kosinu i evo to radim. Ok, radim na tome. Ovu ciglicu nisam morao baš tamo baciti, pobjeglo mi je. Kada završim, ide kamion. Bager sam ovdje maknuo da mi ne smeta, popili smo se na hrpu i sada ide kamion, eno da tamo istovarim i raširim i dosta mi je za danas. Napredujem lagano unazad, pratim retrovizore, vjerujem još pola metra, možda je dosta. Ok, ručna kočnica, idemo provjeriti van, otvoriti stranicu. Uspio sam se dovući, rekao bi da je dobro. Odlično, idemo otvoriti stranicu. Odmah sam se ovdje naučio da je zatvaram, da mi ne zapne odbranik. Malo jače drži, nova. Ok, idemo ovdje. Može materijal i onda ću lagano krenuti naprijed, to mi je bio plan. Vidiš kako sam se fino uspio provući taman, a ovo će biti, jasno ti je širina puta, ovako ovdje kosina, moglo bi biti dobro i ovdje izgraditi ivičnjake, tako, moglo bi to biti baš divno i neku rasvjetu napraviti. Ok, imamo malo i metala, to ćemo odvojiti. Sad bi ja to silom zaglavio tu komši, fantastično. Može, ajmo kipa. Sad ide taj trenutak. Može, 3, 4. Idemo. Popravljao sam i instalaciju. Wow, ovo se užarilo od sunca. Sve u redu, ne mogu držati koliko je vruća ova plastika.
stati. Dobro, to je to. Malo. Evo, malo sam samo spustio. Lagano se povlačim naprijed. Super! Nema više dima. Pratim šta se događa. To vidiš, Keeper Original ti ima ovdje staklo. Tako ga možeš prepoznati koji ti je Keeper Original. To može. Idemo dugme. Pumpa. Idemo naprijed. Bacio sam ga. Stavio sam ga u ler, tu sam ja pogriješio. Možda mi je sve i curilo. Gotovo, sad ćemo malo trgnit. Gotovo, to je to. Uspješna operacija. Spuštam kipu. I izlazimo van odavdje. Znaš koliko ovo sunce ugrijalo, jedva prezdržim. Idemo van i u bager. I onda na zasluženo odmor. Zasluženo pivo u hladovini. Vidi kakva lijepa slika. 3 pile, vikendica, glazba tamo svira, frižider radi, pivo se hladi, ventilator radi, sve preko one ploče tamo. Fantastično. Hodam ja tamo do bagerka i da vidiš ovaj naš put u izgradnji. Evo me sa ove strane, toliko sam dovezao materijala, 2 kubika sigurno. I sada krećem sa raširivanjem toga. Dovukao sam se i krećem. Sada mi je cilj tamo napraviti put tako da mogu kući izaći. Jer ovo bi moglo biti dosta malo materijala. Malo sam pregrubo ovo, dobro. To je zato što sada sam se malo prožurio, dosta mi je. Tako ću odavdje, zato da prebacim odmah veći dio tamo. Da mogu izaći kući, da? Sutra nastavak sa novim kamionom. On je bitno. To. Odavdje može, pazi da ne hvatam zemlju. Jer tu bi mi valjao odmah još koji kamiončić. Vidiš, ono ću tamo povući, pa mi ovdje ne treba. Ali zato tu treba i to dosta. Može, povlačim se nazad. Neću retrovizor. Nešto mi je ova daska. Može ovako što ispred sebe. Pa daskom. Korpom. Brzo ćemo to i meni je isto jako dobro. Ovaj je materijal pomješan sa šutom, pa je vrlo dobar. Čim ima nule od žbuke, od šute, to se da onda jako dobro nabiti. Crijep nije baš tako dobar materijal, ali kao podloga je dobar zato što je besplatan, možeš ga ovako nabaviti, relativno lako i puno uštediš onda na kamenu, jer ovdje ćemo gore naravno posipati kamen, a ovo nam je podloga. Dobro, ja sada vidim da tu meni nedostaje materijala i to dosta, ali nema veze, napravit ću najbolje što mogu za danas. Još to tako malo ravnam i treba će mi drugi kamion, naravno još materijala i tako dalje. Dosta mi je za sada, samo ću još malo izgaziti gusjenicama, ovaj kamen povući prema sebi, ali sada uzimam pauzu. I bagerko je zaslužio pauzu, otvorit ćemo mu malo haubicu, neka odmori i to će biti sve za danas.